wiary. Zajrzyj tu jeszcze kiedyś. Pamiętaj, że ostrożności nigdy za wiele.
Nie chcę pieniędzy. Po prostu mnie wysłuchaj. Potrzebuję więcej czasu. Mam mało wiary. Nie mam dość wiary.
ciemno. Moją duszę. Proszę, odbierz ją. Niech to się skończy. Nie jestem na to gotowy. Potrzebuję więcej czasu. Potęga! Brakuje mi wiary. Nie jestem na to gotowy.
Jakby coś się zepsuło, to kuźnia czeka. Nie tutaj.
wyszło. Nie chcę być sama. Nie jestem na to gotowy.
Potrzebuję więcej czasu. Potrzebuję więcej czasu. Nie jestem na to gotowy. Nie jestem na to gotowy.
Potrzebuję więcej czasu. Niech ojciec nam błogosławi. Czego ci trzeba? Dobrze. Masz coś jeszcze? Niech ojciec cię strzeże. Wstawaj! Trzeba ją powstrzymać, zanim skrzywdzi więcej ludzi! Wy tam! Pomóż! Szalona kobieta z siekierą! Zmasakrowała moich... Każdy! Tylko nie ty! Cofnij się! Błagała o litość, a teraz je ludzkie mięso. Gotowe? Magdaleno! Na światłość!
Jak do tego doszło? Potrzebuję twojej pomocy, ale nie mamy wiele czasu. Musimy przegnać demona z ostrza. Potrzebuję więcej czasu.